Hapang tiprasa kami amsayo hamkani bagai juda-juda samung betang nakapon. Abo khelakya ubo khelakya Montri neta hanjang nairok bolai baya sabaya khuk thagya phiaba a samung betang rok eba sep sab rok scheme rok kubi da kami amsayo tongnai tiprasa lokorok manai tongkhana kisa mari oi kisa chiri nakhya hangke joto srai ngai obahaino chiri nai mungo nujagai phaikya chini mangpilibo kaisa thani slai te kaisa thai te bose bari kaisa kami ni slai te kaisa kami te bose bari patimung ongkha toini bial tiprasa kami amsayo toini bial krungsa thaini kothomaya obhai kothoma salbrum talbrum jeng nugune tongo toi ruju wei khonani nango krungsa thaini te krungsa thayo thanani damsa jora nango hapung hatai harung bakhogui tei khonani nango phiaba watani molo hunke mas maya otoi tini jingjal bai klugi matongo tongkosong krija tipasa lukuro jeng kamio tongai khnamani haste hapang kamio tongnai lukurong thanibo podre pod scheme snamka hanai phiaba a samungni mari eba scheme ni mari kami amsayo hunke nusunugi hani shaka sabrum division ni purbo sabrum edc village bai khobja subolpara amchani tako Dhirendra Tripura phadi hake khnaineleyen naineleyen chin mangpilowo tamu shaka tamu nukjaka Don Kumari Tripura islai parani bumohlai ngo jotila para anita kagos ni pata botongo porsa botongo sini ani hapung hole tabo ram Tripura bo sini nayo bo phani bumohlai sarmoni bo hapung rata phayo saptariyo sapta sumiyo phayo ang tamani ai kherata himani bohniyo anggo poyonayo hi angla lekha pora mania poyonayo hikalai subai tong halai ana age arai sapka go songma sabrumni boratai kalang phajak phayoi boratai kalang phaimani ana hi sai kalang nang khamkham anggo theka beka angkhlai meg bai porsa bai tuya khubodi hiyo islang lai phu meg botalain hanja meg nai di himani naiya angla mangsa sia boktama khleka to silongna busdiro hatamro ha takhle ani robar bojal bisibo bomazia phangni phangtam phanang bojal noktain phemanibo irai bai 10-12 bosor thakdia ang boktabu khlani dokhlno sini nai tungo angla mangsa sia tama khlai tai rang puisa rok bukoroi ani salabo wain chako bomanya na thung korok bo samia buruk bai office andalon bo thamia angla mangsa sia ang mangsa panggo saimaya tama khlai tai angla rang puisa rok bukoroi serok kala sawo bojuto kosto moi phalai sa sung rang rok bukoroi sungma ani ko jaga anglai tak rang rok bokuroi tama khlai ang to silami lokti satai ani jaga je ana ratai kala ha o jaga na ang ani simna mati ang maning thong bok hiyo jaga jodi phiroi halai rang rok rogoi phuladi ani rang rok bokuroi ang tama khaila thai ani je simna mati ang mahle payo ang aro abar ani ko ang hlai ani hapung hla bogla thaipo ang hla beni jaga thaile thaipo ang hla beni jaga tama khaila thaibe dokol khalai jabe robar boja bo age hoite jari simna jan khai kalang ja angla mangsa sia nokse joto do sirong nai jabadi phungsa upokar khaidi angla mangsa sia ni simnang mote mahla payo sari 15 kani tungo sini jaga babani jaga ni bumohla Monoranjan Tripura sabrum ni engai Premananda Tripura ni report sangsati